Benda kotak apa yang mendinginkan benda-benda di dalamnya? Unyil sekarang di pabriknya nih. Iyap, salah satu benda kotak yang diproduksi pabrik yang berlokasi di Semarang, Jawa Tengah ini adalah lemari es atau sering disebut kulkas. Come on, kita telusuri rahasia si kotak pendingin ini. Hehe. Proses pembuatan lemari es diawali pembentukan inner liner atau bodi bagian dalam yang berbahan dasar plastik. Panaskan biji plastik dengan suhu 225 derajat Celcius. Lelehan biji plastik lantas dicetak bentuk lembaran. Hehe, mirip bubur ya. Lembaran plastik yang dibuat memiliki ketebalan 2,5 mm. Tujuannya agar mampu menjaga suhu dalam lemari es tetap dingin. Lanjut, proses ini namanya thermoforming, yaitu pencetakan bodi dalam lemari es. Satu persatu, lembaran diproses menggunakan teknologi tinggi mirip robot. Nah, thermoforming menggunakan mold atau cetakan yang ditekan ke permukaan lembaran plastik sambil dipanaskan. Sip, sudah terlihat kan bentuknya? Hehe. Bodi dalam kemudian dirapikan dan diberi lubang. Ah, penasaran kan kenapa harus diberi lubang? Nanti deh Unyil ceritain. Kita lanjut ke proses lainnya. Mesin ini untuk membuat kondensor yang berfungsi menjaga lemari es agar tidak terjadi pengembunan. Nah, potong pipa baja sepanjang 12-15 meter. Kondensor pun ditekuk menyesuaikan desain lemari es. Setelah kondensor jadi, tempatkan pada panel yang telah dibuat. Sesuaikan dengan bentuk lemari esnya. Tidak lupa pasang bodi dalam lemari es dengan kabel utama dan pipa recovery. Lanjut, gabungkan bodi dalam lemari es dengan panel pipa kondensor. Ukuran lemari es satu pintu ini kurang lebih 100 cm dengan lebar 60 cm. Idealnya bersuhu 5-10 derajat Celcius. Nah, masih ingat nggak ada lubang di bodi dalam lemari es? Lubang itu adalah tempat injeksi atau pemberian cairan kimia yang akan mengeras dalam hitungan detik menjadi busa padat. Fungsi cairan kimia yang disebut dengan poliuretan adalah sebagai penyekat panas agar suhu pada ruang lemari es bisa terus dingin. Fungsi lainnya memperkuat lemari es karena bentuknya jadi padat dan kokoh. Terus yang bisa bikin kulkas dingin itu apa? Freon masuk ke dalam kompresor dan keluar dalam bentuk uap bertekanan dan temperatur tinggi, lalu masuk ke kondensor. Nah, pada kondensor, uap diubah menjadi cairan, lalu masuk ke katup ekspansi. Di sini tekanan uap diturunkan dan berubah menjadi cair dan masuk ke evaporator. Evaporator pun mengubahnya menjadi uap bertekanan rendah. Ini yang membuat suhu ruangan lemari es dingin. Lalu uap dingin masuk lagi ke dalam kompresor. Siklus ini terus berulang. Berikutnya, pasang aksesoris seperti kaki-kaki lemari es dan baut untuk menguatkan antar bagian. Ayo, apalagi yang harus dipasang? Tentu saja kompresornya. Jika dianalogikan tubuh manusia, kompresor sama dengan jantung yang berfungsi memompa darah ke seluruh tubuh. Nah, pada lemari es, kompresor berfungsi memompa bahan pendingin ke seluruh bagian. Semua komponen penting siap dilas dan dirapikan. Unyil hampir kelupaan. Bagian dalam lemari es ada yang harus dipasang tuh, yaitu evaporator. Evaporator berfungsi menyerap panas dari benda yang dimasukkan ke dalam lemari es. Evaporator menguapkan bahan pendingin untuk melawan panas sekaligus mendinginkannya. Suhu ideal pada evaporator atau biasa disebut freezer adalah minus 6 derajat Celcius. Dingin. Hihi. Oke, pasang termostat. Alat ini cukup pintar karena mengatur kerja kompresor secara otomatis berdasarkan batasan suhu. Jika suhu sudah sesuai, maka termostat otomatis akan memutuskan listrik ke kompresor.
Waktunya pasang pintu. Pintu satu ini terbuat dari kaca tempor, yaitu bahan kaca yang kuat dan tahan terhadap benturan keras. Jadi aman digunakan, gak perlu khawatir pecah. Hihi. Bagian terakhir yang juga penting adalah pendingin buatan yang disebut freon. Sip, lemari esnya sudah siap nih. Oh iya, sebelum dipasarkan, lemari es dipilih secara acak untuk diuji ketahanannya. Di antaranya uji ketahanan transportasi, seperti hantaman pada sisi-sisi lemari es dan pintunya.